Allah, Oga Chopper, can you see this chain on my neck? I dey see. This chain cost 7,879.9 US million dollar. Mad o. Allah, this one na investment, investment on my neck. Can you see? Where you dey go? Come, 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 come. Where you dey go? I dey go inside now. No be you get house, na you dey carry woman dey come every time. We dey gather dey together now. Why you do like this? You and who gather dey? Abeg, fine girl, how far na? Make I give you 50K, make we dey together. Na 5K you wan give me before. Oga, Oga. Babe, na so. Oga, now, can you see your life? You don't even have 1 naira. Why you do like me now? Na so, this one na Netflix, and e dey play, e dey show. You know what? I just sent you 70,000 naira. Come on. 70,000. Oh, Thank you. Go enjoy yourself. I've seen it. No be my power, say I buy house o. You are bad guy. You still dey here? Na you give me work o. Na transfer him do. Just manage this cash. Ah. Yeah. Get money. Jesus is Lord. Now, can you see your life? You don't even have 1 naira. Just because say I no get money, Papa dey hold me like this. That's why I do like this. Abi? Una no worry. I get God. I get God.